Menjadi tua itu pasti, tetapi menjadi dewasa itu adalah pilihan. Dewasa itu bukan tentang seberapa lama katong hidup di dunia ini. Dewasa itu bukan tentang umur, tetapi dewasa itu lebih dimaknai tentang bagaimana katong bijaksana tentang katong pung hidup. Ada orang yang lebih muda dari katong, lebih tenang, lebih sabar, lebih bisa bersikap, seng pernah mengeluh, bisa memahami orang lain, dan memiliki konsep hidup yang jelas. Tapi ada juga orang yang lebih tua dari katong secara umur, malah sering marah-marah seng jelas, suka mengeluh, egois, mau menang sandiri, dan seng pernah mau dengar pendapat orang lain. Di media sosial, dia isinya kalo bukan nyinyir, mengumpat, atau menyindir orang lain karena seng berani bicara langsung dengan orangnya, beraninya cuma di media sosial saja. Sekali lagi,